man bandu kam kerina kekelengen kami i bas Tuhan. I bas paksa enda lit ka ibereken Tuhan kesempaten man banta, lako banci sirenungken Kata Dibata sebagai palas renungenta i bas wari Minggu enda. Sope denga iogeken kami Kitap Kuan-kuanen pasal 12, ibenaken ayat 24 seh ku bas ayat 28, sipindo lebe gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Enda kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan, si tetap ertedeh ate, lako banci iembarindu kegeluhen kami. Iajarindu kami lako ngertiken lias ras kekelengenNdu si ngarak-ngarak kami. Uga maka banci kami mperobahi, mpekena sikap kerina kegeluhen kami. Ajari kami salu kuasa ras kekelengenNdu si nemani kami. Pesikap kami, Tuhan, berekenNdu pengertin ras gegeh man kami kerina, gelah ngasup kami ngangkai kebenaren Kata Dibata. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Mari sibuka Kitap Kuan-kuanen, tah pe dalam bahasa Indonesia, Kitap Amsal pasal 12, ibenaken ayat 24 seh ku bas ayat 28, enda iogeken kami man banta. Bagenda katana, Kejingkaten erbahanca kalak ndatken kuasa, tapi kemalasen erbahanca kalak jadi suruh-suruhen. Aru ate erbahanca keriahen lesap, tapi ranan mehuli erbahanca ate malem. Kalak bujur jadi penegu-negu man temanna, tapi dalan kalak jahat mbabai ia jadi papak. Kalak malas la pernah seh sura-surana, tapi kalak si erdahin alu tutus ndatken untung si mbelin. Kalak si erdalan i bas kebujuren nggeluh me. Si ngikutken dalan kejahaten kematen me perayakenna. Enda me kata si enggo ndai iogeken kami sebagai palas renungenta i bas wari enda. Mejuah-juah ras syalom bage pe salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas paksa enda sada kesangapen kal kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. Sebab banci denga kita mempersiapken dirita, sipakeken waktu si ibereken Tuhan e man banta. Sebab waktu si enggo berekenNa e tidak akan terulang pada esok hari. Pergunaken waktu ras kesempaten alu hal si payo, baik secara perukuren bage pe sikap kegeluhenta i adep-adepen manusia. Janah tema si ibereken man banta i bas minggu enda emkapen, kinijingkaten baba ulih. Jadi i bas kita ngerana soal kegeluhen, tentuna kita nggeluh enda selalu diperhadapkan dengan sebab dan akibat. Sebab akibat enda tentu sada hal si enggo sipahami, ras banci enda negu kita, membimbing kita, bahkan menuntun kita, gelah kita dibentuk dari situasi kegeluhen, pengalaman yang sudah kita lalui, banci erbahanca kita semakin orang yang dewasa. I bas kita ndahiken dahinta, i bas kita erlajar tahap demi tahap dalam memasuki proses kehidupan kita, uga kita makeken waktuta, uga ketutusenta, uga tanggung jawabta, ras kerina enda tentuna jadi sada proses pembelajaren man banta. Seh maka ibabai kegeluhenta enda, adi kita ngelakoken sada hal, tentu kita tahu apa dampak daripada apa yang kita lakukan. Artina sebab dan akibat itu jelas dalam pemahaman kita dan jelas dalam tujuan hidup kita di dunia ini. Guna banci lebih mbages enda sirenungken, sada hal si ipersingeti man banta erpalasken kata enda, kai si ituriken i bas kitab Kuan-kuanen enda, ngajak kita, ngajuk kita kerina perpulungen ni Tuhan, gelah kita enda metenget ras megermet i bas ndalani kegeluhenta. Jangan pernah terlena dengan apa yang kita miliki saat ini, karena apa yang kita terima saat ini belum berakhir daripada proses dan tahap-tahap kehidupan yang harus kita jalankan di hadapan Tuhan. Jadi, i bas paksa enda, uga ka enda i bas kita memahami sebab dan akibat kehidupan yang diingatkan kepada kita dari kitab Amsal pasal 12, khususna mulai i bas ayat 24 seh 28 enda. Mari kita ngenen i jenda, adi kita kegeluhenta enda, apa yang harus kita lakukan? Tentuna kita enggo belajar daripada sikap dan realita kehidupan kita. Kita bisa belajar dari orang lain, dari pengalaman diri kita sendiri, si erbahanca enda lit prinsip dan komitmen kehidupan yang harus kita jalankan di dalam kehidupan kita. Sada hal si ipersingeti i bas kitab Kuan-kuanen enda, emkapen kerna kalak malas. Tentuna adi malas kita, lo kita banci jadi pemimpin man kalak si deban. Tentu taraf kehidupan kita, SDM kita pun tentu tidak diperhitungkan karena kita tidak memiliki komitmen yang jelas atas kehidupan kita. Kalak malas labo menghargai waktu. Kalak malas labo menghargai kehidupan yang dia miliki. Ia terlena dan bahkan menunda-nunda segala pekerjaan. Bahkan rukur e pe itundana. Jadi seolah-olah apa yang dia kerjakan itu sedikit-sedikit nggak apa-apa, yang penting sudah bekerja. Tidak ada hal yang perlu menjadi target dalam kehidupannya. Ras si debanna, e maka kalak malas la banci lang enda tetap jadi suruh-suruhen kalak. Janah pe ibereken sada nari ka i jenda, si pertama ndai mejingkat. Uga kalak mejingkat e tentuna lit kuasa ialokenna arah kinijingkatenna. Adi kalak mejingkat, mesikel nge kalak erdahin ras ia, mesikel nge kalak erteman ras ia, sebab segala sesuatu itu sudah terprogram dalam rancangan kehidupannya, berbeda dengan orang malas ndai. Malas ras mejingkat enda jelas kal ibereken. Akibat orang mejingkat kuasa idatkenna, sada jaminen lebih jelas ialokenna. Bage ka pe kalak malas enda tetap ia jadi suruh-suruhen. Bage ka pe si idah tole, adi sinen ka i bas ayat 27, enda pe iulihi ka, uga ka kegeluhen kalak si jahat. Kalak jahat e la pernah seh sura-surana. Janah kalak jahat e tentuna enda dia terlena dengan pikiran yang jahat, sehingga untuk berbuat yang baik dan menghargai waktu yang berharga itu, dia tidak pakai dengan maksimal. E maka kalak malas tole ikataken i bas ayat 27 enda, la pernah seh sura-surana. Ras kalak jahat enda ndai papak perdalinen kegeluhenna. Jadi idah i jenda bahwa jahat dan malas itu, bage pe mejingkat ras malas e, jelas kal ikataken enda sada acuan kegeluhenta i bas kita ndalani kegeluhen bagi si ikataken i bas kitab Kuan-kuanen. Bage pe tole ikataken enda emkapen bagaimana kita memanfaatkan kata-kata kita, bagaimana kita memanfaatkan dan menunjukkan sikap hidup kita. Uga kalak si nggeluh tetap eraru ate, dia kehilangan kesempatan sukacita di dalam Tuhan. Adi gedang-gedang wari me kapndu aru ateta, la pernah tetap ukurta. Adi lalap nge aru ateta ndalani kegeluhen enda, kita tidak memiliki rasa percaya diri. Adi labo lit rasa percaya diri kita, kita hidup dalam kecemasan. Kita hidup dalam kecemasan. Kita nggeluh i bas ketidakpastian si erbahanca kita la nyaman kegeluhenta. Adi la kita nyaman kegeluhenta, berarti kita hilang sukacita. Jadi bagem kita ibabai arah rananta e pe, tentuna ibabai gua maka rananta enda erbahanca ate kalak malem. Labo enda sekali kita ngerana sada minggu kalak lanai pet man. Sekali kita ngerana magin kalak megi rananta e. Tapi orang yang berhikmat ketika dia berbicara, malem ate kalak ibahanna. Bagem kepeken kita mengatur waktu, pekerjaan, hati kita, pola hidup kita, gelah kita jadi kalak si mejingkat, kalak si tutus, kalak si mehuli, kalak si bujur, janah kalak si mejingkat. E maka ikataken tole pe i bas ayat 26 ras ayat 28, uga enda kinibujuren ras pe nggeluh i bas hal-hal si la payo. Tentuna ndatken kegeluhen ras kematen enda enggo lit enda akibatnya kalau kita hidup dalam kinibujuren ras nggeluh i bas sura-sura si jahat. Jadi arah bahanta enda tentu jadi sada perenungen kal man banta. Nina ndai tema kinijingkaten baba ulih. Jadi adi sinen i bas khotbah minggu enda e mekapen minggu etika kerja, berarti bekerja bukan hanya bekerja saja. Bekerja ada tujuan. Di dalam bekerja ada kegigihan. I bas kita erdahin, lit kegigihenta, lit hasilna. Bagem kita ibabai lako banci merenungken Kata Dibata bagi si ituriken i bas kitab Kuan-kuanen enda. Jadi alu bage senina ras turang. Tentuna jadi sada perenungen arahan firman Tuhan i bas Minggu Etika Kerja enda. Apa yang bisa kita tumbuhkan dan yang bisa kita capai di dalam kehidupan kita? I jenda lit piga-piga poin si banci enda siterapken i bas kegeluhenta erpalasken acuan daripada firman Tuhan si jadi renungenta. Sada lebe, i bas kegeluhenta i bas paksa enda ras seterusna perlu kal kita nggeluh bujur. Bujur perbahanenta i bas pendahinta kegeluhenta, la banci lang kinibujuren e erbahanca dat kita nanamna menikmati kehidupan yang Tuhan berikan kepada kita. Bage pe kegeluhen si palasna lit keadilen i bas kita. Adil kita makeken waktu, adil kita erteman i bas inganta erdahin, adil kita membagi waktu untuk keluarga. Enda kerina dalam menghargai waktu. Keadilan itu tetap ada pada kita. Selain adil, kita pe ibutuhken kal kepeken kerja keras. Tidak ada istilah berleha-leha, menunda-nunda, dan lain sebagainya. Kerja keras dan keuletan akan membuahkan hasil. I bas kita kerja keras e harus kepeken lit ketaatan. Taat man pimpinen, taat man aturen-aturen si lit i bas kita erdahin. Kerina lit aturen si perlu sigelem gelah banci ratur kita erdahin. La banci bagi ate-ateta, la banci bagi sura-suranta saja, tapi ikuti aturen di mana kita bekerja. Taat kita ngikuti aturen e, setia dalam pekerjaan. Setia kita i bas pekerjaan, dalam perkara kecil pun kita setia, pasti dalam perkara lebih besar Tuhan akan berikan kepada kita. Dibutuhkan sekali kesetiaan. E makana hemat, hemat pangkal kaya. Artina hemat enda, hemat beda dengan pelit. Adina hemat ia tehna enda, mana yang utama dan yang mana yang pertama. Tehna enda ngatursa kerina, mana yang lebih dahulu dan mana yang bisa ditunda atau banci denga enda langa ilakoken. Hemat enda akan menggiring kalak si tutus ndai, jujur ndai, adil ndai, kerja keras ndai, banci memperoleh hasil dari hemat si ilakokenna. Adi kalak pelit, la atena ndarat sitik pe senna, tapi adina kalak hemat, tahu dia prioritas. E maka si terakhir, santun. Adina santun kita, ngena kel ate kalak, meriah ukur kalak ras kita. Kata-katata e pe, perbahanenta tentu maba kemalemen ate man kalak. Bagem kita ibimbing arah Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Mari kita terapkan dalam Minggu Etika Kerja, kita tumbuhkan di dalam diri kita jujur, adil, kerja keras, taat, setia, hemat, dan santun kita nggeluh i bas pengarak-ngarak Tuhan. Selamat merenungken Kata Dibata enda. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, KataNdu sebagai palas renungen banci irenungken kami, gelah banci kami makeken waktu ras kesempaten alu payo. Meherga akap kami waktu-waktu si berekenNdu man kami, sebab kami pe meherga akapNdu kegeluhen kami, Tuhan. Ajari kami gelah ngertiken ras makeken kegeluhen kami reh payona i adep-adepenNdu. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.